Istor. Reuz e Kerdrubuilh. Pebezh spont e Kerdrubuilh ar mintin-mañ. Un euzhvil bras a zo o plantañ reuz e kêr. Flastrañ a ra ar c'hirri, krommañ a ra al lampoù-post gant e bavioù divent. Tregerniñ a ra kêr a-bezh gant e huchadennoù kreñv. Eüruzamant eo gwarezet kêr gant teir zudenn dreistordinal. Pa son ar galv e lammont en o dilhad. Lakaat a reont o heuzoù lufrus hag e skoulmont o maskloù. Loeiz, kreñv meurbet. Arzhur, skoed evit gwareziñ an holl. Noor, skinoù lazer zo en he daoulagad. Erruout a reont dizale war al lec'h, dirak an euzhvil o c'hrozmolat. Krennañ a ra ar savadurioù. Ur groug eo, dont a ra eus ar blanedenn Groug. Lammat a ra ar groug eus ur savadur d'un all. Kouezhañ a reont en o foull. Terriñ a ra ar podoù bleunioù war al leur. Sellet a ra a-gleiz hag a-ziv o klask un dra bennak ma. Bac'hañ a ra Arzhur ar groug en e skoed divent. Petra 'mout o klask? Gellout a ra Noor kompren ar pezh a lavar ar groug a-drugarez d'he mekanik da dreiñ ar yezhoù. O klask e fuzeenn-mañ evit distreiñ d'ar gêr. A-drugarez d'he skinoù lazer e c'hell Noor sellet a-dreuz an dismantroù hag adkavout ar fuzeenn stanket dindan ar mein. Amañ 'mañ ! A-drugarez d'he nerzh dreistordinal eo gouest Lois da dennañ ar fuzeenn eus an dismantroù. Reiñ a ra un taol evit lakaat anezhi a-blom, prest da zibradañ en-dro. Bam ! Mont a ra ar groug e-bourzh e fuzeenn ha nijal a ra war-zu an egor. Kenavo ! Kas ur gartenn bost deomp ! N'eus ken.